So tá sé chun inse ó faoine na fér? Tá. Agus fíocha le ní beo tá dionanta spáilcha ag orm. Hol hort? Tja, sais bhuiistin tá gisins. Ein scéal ó Victor nó, ba sin seo go lua. Hir measún gwnóg sé muid ag obrachó. Tír né. Má cheappa go bhhar an de P45 sa frindal. Ní féidir le Victor ná seo riíocht leis héan. Well, ní bheith sé gur ban tarseach ar a payroll mé. Lí. Tá sam go tú crostal amach níl an target céine at is atá ag Victor. Ja, ach bheoch seam fao ná amach sa brísún. Bhí cheann céird. Sé nó seach a bblianta. Is ceart hín ús. Bhil tíach mu sin na phlé? Lí ní hiic céim fáil de gurí tú héana a chrucha le na féocha móra seo. Gus páiste beag ar meach. Is mai ar a báiste gur mar a dhéanana. Le go mé man an síl má a chuirt ró nó dhé.